yettmuqulen lawan-agi, azul fell-awen i tikkelt nniḍen. Ad neɛreḍ ad nkemmel di tedwilt-agi Tikli s ṛṛuḥ, d gma-tneɣ Lmulud, ad s-iniɣ azul fell-ak. Azul fell-ak, Zahir. Ad nkemmel ameslay ɣef wayen yeɛnan anegmu di ṛṛuḥ d wayen i d-ittbegginen anegmu di ṛṛuḥ deg umdan. Di tedwilt taneggarut nemmeslay-d ɣef tenqiḍt tis sebɛa yeɛnan ayen i d-ittbegginen anegmu di ṛṛuḥ deg umdan, nenna-d la responsabilité. Yeɛni ad nili d lmes'ulin neɣ responsable gar-aneɣ d Sidi Ṛebbi akk gar-aneɣ d yemdanen. Acḥal yecbeḥ, acḥal yessefraḥ yiwen mi ara twekkleḍ ɣef lḥaǧa, ccɣel ad k-d-yeqḍu taɣawsa-nni, yerna s tidet d netta i yeṭṭfen la responsabilité i wakken ad yexdem lḥaǧa-nni. Ass-agi, s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, ad neɛreḍ ad nexdem neɣ ad nesqerdec tineqqiḍt tis tmanya yellan d taneggarut ɣef wayen yeɛnan ayen i d-ittbegginen anegmu di ṛṛuḥ deg umdan. Yeɛni, attan ɣur-k, atan usawaḍ ɣur-k a gma-tneɣ Lmulud. Ṣaḥit a gma Zahir, akken i nuɣ tanumi, s-niniɣ i watmaten-iw d taysetmatin-iw, ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi akked talwit n Sidi Ṛebbi fell-awen merra, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. D ayen ad nkemmel d tidet, ayen i neǧǧa ur t-nfuk ara di tedwilt iɛeddan neɣ di tedwilin iɛeddan, nemmeslay-d, nenna-d ad nemmeslay ɣef tmanya tneqqiḍin i d-ittbegginen yiwen igemmu di ṛṛuḥ, yettnerni, axaṭer ilul-d. Mi d-ilul, ilaq ad yečč, ad isew, i wakken ad yennerni, i wakken ad yegmu di tudert-ines. Nekni ass-agi diɣen newweḍ-d ɣer tneqqiḍt taneggarut tis tmanya, i f ara d-nemmeslay, anda ara neǧǧ, ur qqareɣ ara kan nekki, nekki, nekki. Yeɛni ad kkseɣ iman-iw de côté, neɣ ad ǧǧeɣ iman-iw di rrif i wakken ad gmuɣ. Neɣ lḥaǧa i d-ittbegginen yiwen igemmu di ṛṛuḥ, ittnerni di ṛṛuḥ, d win ur nettxemmim ara kan ɣef yiman-is. Yeɛni d yiwet n tneqqiḍt yesɛan azal d tameqqrant di tudert-nneɣ n ṛṛuḥ. Ma yella ttxemmimeɣ ɣef wiyaḍ, ma yella ttxemmimeɣ ɣef atmaten-iw, ma yella ttxemmimeɣ ɣef taytmatin-iw, ma yella ttxemmimeɣ d acu i yebɣa Sidi Ṛebbi deg-i, d ayen ara yi-d-isbeggnen belli nekki aql-i gemmuɣ yerna ttnerniɣ di ṛṛuḥ. Ur nezmir ara ad s-nini wayagi d-tenniḍ akka, neɣ ad s-nsemmi annuz, ma yella yiwen ur yettxemmim ara ɣef yiman-is, ur k-iqqar ara nekk, nekk, lmeɛna-s d lɛebd yettanzen. D tidet, yeɛni, lukan ad kkseɣ iman-iw di rrif, ad ttxemmimeɣ ɣef wiyaḍ, d yiwet lḥaǧa ara d-iban deg-i d acu-tt, d annuz. Ma yella ttanzeɣ, ma yella ttṣubbuɣ iman-iw, d ayen ara yi-yeǧǧen ad ttxemmimeɣ ɣef wiyaḍ, d ayen ara yi-yeǧǧen ahit ad d-fkeɣ di lweqt-iw, ad d-fkeɣ ahit deg cci-inu i sɛiɣ, ad d-fkeɣ akk di tezmert-iw, i wakken i lbaraka neɣ i gma neɣ i weltma. Yeɛni ma yella ttanzeɣ, d ayen ay d-isbeggnen gemmuɣ, ttnerniɣ di ṛṛuḥ. Lukan ad nwali deg wawal n Sidi Ṛebbi d acu d-yeqqar ɣef wannect-agi, lukan ad d-neddem yiwen umedya kan akka daxel deg wawal n Ṛebbi, anwa-t? D Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Nemmeslay-d di tedwilt iɛeddan, nenna-d ilaq ad ttqaraneɣ iman-iw, neɣ ilaq ad ṭṭalayeɣ iman-iw ar menhu ara cbuɣ, ɣer Lmasiḥ. Netta yellan d lemtel, netta yellan d lmudal, netta yellan ikmel, ilaq kan ad t-cabiɣ netta, ad xedmeɣ d acu i yexdem Sidna Ɛisa Lmasiḥ. D acu i yexdem Lmasiḥ? D ayen i t-id-isbeggnen igemmu neɣ yennerna di ṛṛuḥ, yessefreḥ ul n Sidi Ṛebbi, xaṭer d mmi-s i yella, d t-id-naf Lmasiḥ yellan d mmi-s n Sidi Ṛebbi. Lmasiḥ yellan deg igenni, yeǧǧa lɛaḍima-nni yellan deg igenni, yeǧǧa amkan-nni deg igenni, iṣubb-d ɣer lqaɛa. Yunez-d ɣer lqaɛa i ṣṣifa n umdan. Iban-d s ṣṣifa n umdan. Mačči kan iban-d s ṣṣifa n umdan, yewweḍ almi d anda i t-wten. Yewweḍ almi d anda i t-ɛettben. Yewweḍ ɣer yiwen umkan, d ayen ur d-nettarra ara di lbal-nneɣ, neɣ di ddehn-nneɣ, yernu ur nettamen ara, yeɛni ad twaliḍ amdan am wagi, Lmasiḥ yellan d mmi-s n Sidi Ṛebbi, yellan d nnbi, yessared iḍarren n inelmaden. Yeɛni d yiwen n lemtel s wazal-is neɣ s lqima-ines. Bɣiɣ kan uqbel ad nehder ɣef tenqiḍt nniḍen, ay axir ad nkunfirmi ayagi d-temmeslayeḍ akka ɛla ḥsab n wawal n Sidi Ṛebbi, mi d-tenniḍ Sidna Ɛisa yellan iwsawen, yellan d Ṛebbi, yeqbel, iṣubb-d iman-is, yuɣal d amdan, ikcem-d ɣer ddunit-agi-nni kat ifennun, netta yellan ur nfennu ara. maɛlic ad t-id-nɣer, ma yella kra n lḥaǧa i tzemreḍ ad tt-id-ternuḍ deg wayagi-nni neɣ ad d-tesfehmeḍ. Ayagi ad t-id-nɣer deg tebrat n At Filibus, ixef wis sin, deg tseddart tamenzut, kan akken ikat d asawen. Ɛni ur tufim ara ṣṣber di tdukli-nwen akked Lmasiḥ? Neɣ aseǧhed di leḥmala-ines? Ur tufim ara tadukli akked Ṛṛuḥ Iqedsen, neɣ ṛṛeḥma d leḥnana deg wagar-awen? Kemmlet ihi lferḥ-iw, sɛut yiwen uxemmim, sɛut yiwet n leḥmala, dduklet s yiwen n ṛṛuḥ d yiwen uxemmim, ur xeddmet acemma s umḥizwar neɣ i wakken ad tesɛum ccan ur nesɛi lqima. Meɛna anzet, ḥesbet wiyaḍ am akken sɛan azal akter-nwen. Ini-ak dagi anzet, yeɛni ḥesbet wiyaḍ axir-nwen. Ad neḥbes dagi, umbeɛd ad nkemmel. Yeɛni, i umdan, neɣ akkagi ṭṭbiɛa n umdan, généralement ad truḥeḍ ad sen-tiniḍ, tzemreḍ ad tḥesbeḍ lxir, isem-is lɣir-inek, axir-inek, ad k-yini d lmuḥal, ad k-yini, c'est lḥaǧa ur iqebbel ara umdan kan akka facilement. D tidet, lukan ad nwali imdanen di ddunit, ad ten-nwali ttazzalen akk i wakken kan wa ad d-ikkes nnig wa. Ttazzalen akk i wakken wa ad yerbeḥ akter n wa. Ɣas akken ayen yebɣu yesɛu-t yiwen, ulac leqniɛa deg wul i wakken ad s-yini berka-yi ad ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi. Mi d myal tikkelt ad naf imdanen ttazzalen i wakken ad ṭṭfen ikersiyen imeqqranen neɣ iɛlayanen. Mi dagi, d acu i ɣ-isselmad wawal n Sidi Ṛebbi? Anzet. Anzet. Acuɣer? Awal n Sidi Ṛebbi acu d-yeqqar? Yenna-k win ittṣubbun iman-is, nekki ad t-id-refdeɣ. Ma d win ittsalayen iman-is, nekki ad t-ṣubbeɣ. Yeɛni d yiwen n ccɣel i d-yekkan sɣur Sidi Ṛebbi. Ma yella ttanzeɣ, Ṛebbi ad iyi-d-irfed. D ayen i s-yeḍran i cciṭan diɣen, asmi i yebɣa ad yessaɛli iman-is, ad d-yekkes nnig Sidi Ṛebbi, Ṛebbi iṣubb-it-id. Ṛebbi, cciṭan zik d acu-t? Yella d yiwen n lmelk yettawin tafat, neɣ d lmelk n tafat. Yella yecbeḥ ayendin. Mi asmi i yebɣa ad d-yekkes nnig Sidi Ṛebbi, yebɣa ad s-yekkes amkan-is i Sidi Ṛebbi, yuɣal d cciṭan. Yeɛni, ad nwali dagi a ɣ-isselmad Sidi Ṛebbi annuz. A ɣ-isselmad ad nettṣubbu iman-nneɣ i wakken d Ṛebbi a ɣ-irefden. Dayman ma nettaf-d yiwen yettanez, ad t-naf iburek-it Sidi Ṛebbi. Ad t-naf ahat Sidi Ṛebbi issexdam-it akteṛ n wid yesseɛlayen iman-nsen. Yeɛni, d yiwen n ccɣel yesɛan azal d ameqqran. Même di tudert-nneɣ di ṛṛuḥ diɣen, ma yella nettanez, nettṣubbu iman-nneɣ, Ṛebbi a ɣ-yessali, a ɣ-ibarek, a ɣ-d-ifk tukciwin, a ɣ-d-ifk leḥwayeǧ, a ɣ-issegmu akteṛ. Amin. Amin, yeɛni, kan akkagi, sunat, s uḥiwec, ma nezmer ad d-nini, taggara s kra n win yesseɛlayen iman-is, taggara-ines ad truḥ am cciṭan. Ad nkemmel kan akken d kra n tseddarin i yellan deg At Filibus, isem-is, deg tebrat n At Filibus. Yenna-ak ilaq yal yiwen deg-wen ur ittnadi ara kan ɣef nnfeɛ-ines, lameɛna ilaq ad inadi ɣef nnfeɛ n wiyaḍ. Sɛut deg wulawen-nwen ixemmimen yellan di Ɛisa Lmasiḥ. Imi d-tenniḍ zgelli, ilaq yal yiwen ad icabi lmudel yellan parfait, ikemlen, yellan d Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yenna-k netta yellan d ṣṣifa n Yillu, yeɛni n Sidi Ṛebbi, ur inuda ara ad isseɛdal iman-is akked Yillu. Netta yellan d Illu, d Ṛebbi, ur inuda ara i wakken ad isseɛdel iman-is am Ṛebbi. Meɛna, isellem kullec s yiman-is mi yuɣal d aqeddac, isseɛdal iman-is d yemdanen imi d-iban ṣṣifa n wemdan. Issanez iman-is mi yedda s ṭṭaɛa armi d lmut, lmut ɣef umidag. Daymi issuli-t Yillu sennig kra n wayen yellan, yerna yefka-yas isem yellan nnig yismawen merra, iwakken s yisem n Ɛisa yal tagecrirt ad teknu deg igenwan, di lqaɛa, ddaw lqaɛa, iwakken yal iles ad d-yeched belli Ɛisa Lmasiḥ d Ssid-nneɣ, d Ssid i tmanegt n Yillu Baba-tneɣ. Yeɛni aḥric-agi yettmeslay-d s tidet, s tidet ɣef wannuz n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yeɛni, d tiseddarin-agi, ahat lukan akken nebɣu ad nseyyi ad t-id-nessefhem, Ur nezmir ara ad d-nessefhem akteṛ deg wayen i d-yenna. Yeɛni, yessefhem-it-id akteṛ, neɣ yenna-d akteṛ deg wayen i nezmer ad t-id-nernu. Yezmer ayen ad d-nernu akk nekkni ahat d zzyada. Mi lukan ad t-nɣer akka, ad t-nxemmem bien d acu i d-yenna dagi, ad naf belli d tidet, Lmasiḥ yellan d Mmi-s n Sidi Ṛebbi, Lmasiḥ yellan d azedgan, yellan deg igenwan, yunez-d. I nekkni ass-agi yellan d imdanen d ulac, d aɣebbar nettwaxleq-d deg wakal, iwacu ara zuxxeɣ? Iwacu ara ḥewseɣ ad d-kkeɣ sennig wiyaḍ? Axaṭer ad d-yaweḍ wass ad fnuɣ, ad fakeɣ. Yeɛni d ayen, d annect-agi i ilaq ad t-nxemmem nekkni ass-agi, ma yella Lmasiḥ yellan d Illu, ur yesḥewwes ara ad yesseɛdel iman-is akked d Baba-s neɣ d Illu, yunez almi d lmut, mi Sidi Ṛebbi yerfed-it, yessuli-t, almi s-yefka yiwen n yisem anda myal tagcirt ad teknu zdat-s. Yeɛni, nettwali-d daymen, ma yella nettanez Ṛebbi ad aɣ-yerfed, Ṛebbi aɣ-ibarek akteṛ. Même ad nezmer ad nefk amedya nniḍen, lukan ad neddem Bulus, aqeddac n Sidi Ṛebbi, d netta i t-id-ixtaren i wakken ad ibeccer lexbar n lxir i yimdanen n ddunit merra. Yeqqar d nekk akk i d amezwaru deg imednuben. Yeɛni nekk akk i d amednub ameqqran, iwacu? Xaṭer yenna-k nekk i qehreɣ tamezgida. Yeɛni ad t-id-naf Bulus yextar Sidi Ṛebbi. Bulus yellan d l'apôtre, yellan d imceggeɛ n Sidi Ṛebbi, akka yeqqar nekk akk i d amednub amezwaru di ddunit. Ad naf wid i ilaqen akken ad zuxxen d wid i yettanzen. Ad neddem Lmasiḥ ilaq ad izuxx axaṭer yellan d mmi-s n Sidi Ṛebbi, ad t-id-naf yettanez. Ad naf Bulus yellan d imceggeɛ n Sidi Ṛebbi, yewwi-d fell-as netta i ilaq ad izuxx, netta ad t-id-naf tura ak-yeqqar d nekk i d amezwaru deg imednuben, ak-yeqqar d nekk akk i d amecṭuḥ deg imqeddsen. Yeɛni, ad nwali acḥal n iberdan. At lukan ad t-nɣer di Ifasus, ixef wis 3, taseddart tis 8, ad t-naf ak-yeqqar d nekk akk i d amecṭuḥ deg imqeddsen. Ad t-naf diɣen même deg wawal n Sidi Ṛebbi, ak-yeqqar d nekk akk i d amecṭuḥ deg imceggɛen diɣen, deg imqeddsen, deg imceggɛen, ad t-naf daymen yettḥewwis ad yanez, daymen yettḥewwis ad yerr iman-is d ameẓyan. Nezmer ad d-nernu amedya nniḍen deg wawal n Sidi Ṛebbi ɣef Ǧedɛun. Ɣef Ǧedɛun, lukan ad nuɣal ɣer Lɛehd Aqdim, ad nwali d les Juges, les Juges s teqbaylit. Les Juges, di tektabt n les Juges, ad t-naf ixef wis 5, ad t-naf as-yeqqar Ǧedɛun i lmelk-nni n Sidi Ṛebbi: D acu-yi nekki? As-yeqqar d adrum-nneɣ akk i d aneggaru deg iderma. As-yeqqar d tawacult-iw akk i d tamecṭuḥt di twaculin daxel n udrum-agi, yerna daxel twacult-agi d nekk akk i d amecṭuḥ. Iwacu ara yi-d-textireḍ a Sidi Ṛebbi? D nekk akk i d amecṭuḥ, ur ṣliḥeɣ ara, ur tufiḍ iwacu-yi. Mi Sidi Ṛebbi, imi i yerra iman-is d ameẓyan, d win i d-ixtar Ṛebbi i wakken ad t-yerr d ameqqran. Yeɛni ad t-id-naf d yiwet n tneqqiḍt yesɛan azal d tameqqrant di tudert-nneɣ n ṛṛuḥ. Ma yella ttxemmimeɣ ɣef wiyaḍ, ma yella ttanzeɣ, ma yella ttbarakeɣ wiyaḍ, Ṛebbi ad yi-yesnerni, neɣ d annect-nni ad d-ibeggen belli nekk ttnerniɣ di ṛṛuḥ. Amin. Tanemmirt-ik a Lmulud. Nemmeslay-d ɣef wannuz, abeɛda nefka-d akka imedya, akka des exemples. Ini-ak s kra n win i yettṣubbun iman-is, Sidi Ṛebbi ad t-isnerni. Abeɛda, Sidna Ɛisa yellan d lmudel-nneɣ deg wannuz, aṭas imedyayen deg tektabt iqedsen ara t-naf d lmudel i nekni. Ǧǧiɣ-awen lehna d talwit ɣer tikkelt nniḍen, ma yebɣa Sidi Ṛebbi.